Let's roll. Let's roll. Together we can do this. Let's go. Saan? Ano lang? Pasokin ko to. Ano naman to? Smoke, Kuya smoke. Robert? Nabili ko to, ano, pink. Mura lang. Guys out. Ah. Remake. 700 Dirham? pesos lang. Car. Dami naman. Boom. Guys, boom. Car. Patay na yung car. Ano kayo boom? Taas. Ano kayo boom? Pero pa dyan sa box. Ingat ninja. Plant yung bomba saan? Bomba. Uy, Ay. Iwan. One shot. Short. City. Uy! Kita ko dun. Nandiyan, Teko. Nice one. Short na lang, short. Ito na lang magsan eh. Lakas Kill na na rin. talaga. Wow! Sana to si Tiramisu. Ay, tira! Sorry. Anyway daw, sorry. Ano, tusan. Kumuha ng alak. Ino muna, ino. Magsalin. Maglo-lurk lang ako ha. Ganun pa rin. Teko, pasokin mo yan. Ingat kayo sa rush mid. Okay, pasokin mo daw. Alay kita. Ingat rush mid. Kunin mo yung deagle ko. May city, may Bravo, sure. Ano? Side. Grabe sila. Sabi itong dalawa. Oh, ganda ng ano. Wow! Kasi pasokin nyo eh. Puro digil pa lang sila. Gelong. Smoke commit. Plank ako. Mag-mid na tayo. Okay, sige. Tingnan mo, antayin mo yung smoke patawag na. Okay, pasok mo. Mali. Ito tatakbo. Hindi kami. Tara, bibi. Nay. Grabe Wait sila, na, stay Teko. ko. Init. Throw the flashbang. Galit na yun. Kumukulong. Big Saan?
Ikaw ba naman umiscore ng 40? Hold, tunnel. Tunnel, wala nakatingin. Moli ko. Baka tunnel. Saving to, Wala, kasi wala, dalawa wala. lang. Hindi, matapang yan eh. Wala tayo silang bet. Dito tayo daan. Kalugi. Saan? Nasa A site. Yan mo na. Look, grabe naman yan. Ibang lakas. Nice try. Katabi ko yung kalaban, hindi ko makita. Hindi ako pinata. Madok Saan pa. tayo nakain mo, madam? Naku ba? Yung go, ilong. Pasok, sige. Rinig pala. I'm throwing a flashbang. LT, meron. LT. Plastic. Wala. May LT. Wala Nice to. one. Pasok long ha. Bigyan mo ako ng smoke ping. Meron dyan, meron. Isang scene. Teka lang pre. Flashing. Bele. Plant pet ha, plant pet. Yung city Ay, gago. Ninja. Ninja. Dalawa. Dalawa. Plant. Teka. Nasa site, dalawa. Tama. Patay kayo. Hindi kinlir ni Night yung ninja. Hindi, wala yun. Nasa short lang. May umangat tumalon sa city sa'yo. Pusyan! Pusyan, sambala na lang. Kaya ka mag-reload eh. Last site. Nakakaba na yan. Putang ina, dito na naman tayo. Huwag ka maingay. Grabe. Ace. Kaya And pa score rin ah. Ready sa tournament. Silva gitna. Anong oras pa tournament? Last 3 pink no? Yes. Dadaanan mo ba kami? Gano'n ko kayo. Wow. Bukas. Dali mo Bigyan pa nyo na Jero sa mo ah. akin location. Oo. Sinap mo ba yung number mo sa what? Nandun sa kay Blue. Yes. Ilan B? Ingat 2B. rush. 2B. Ay, dalawa tayo off. Dalawa off. Mid ka. Isang BP. Nice one. Wala na. Smoking. Ingat short. 1B, 1 mid, 1 short. Bomb Isa ka, ako sa short. Kaya ako din sa city ah. Tunnel. Ingat likod ha. Isa. Putik lang dyan. Grabe. Naka-eco pa naman sila. Pwede ako mag-drop. Long. Palit na lang tayo, Astiko. Iki ako. Sniper ka sa mga. Di, wag na. Second. I'm grateful. 1B. Maybe. Isa tumalon. Deploying smoke shield. Pag galing sila sa mid eh. May short lagi tsaka Push yung short.
Bomba. Maybe. Maybe, may... Aray. One mid, one B. Saan yan? Mid. Long doors. Diyan Nasa sa City, meron. naka-AK na. One mid. One mid, one city. Ikaw na dyan, Pink. Nice one. O go A na. Meron pa lang, meron pa lang. City. Unahan. Wait, wait. Kunwari, Ano, save kada- tayo. Ganda ng position siguro nila dito. Iko tayo? Ah, iko. Save tayo. May mid. May May mid. Save lang. Short. inano ko mo siya lang. Ba? Grabe. Grabe naman yun. Ulo agad na. Masali yan sila, di ba? Oh, kasali sila. Yung 5. Oh. Kaya pala matalo na stay ko to. Iko tayo, iko. Iko, pre, iko. Stay ko nga Eagle. We will make them regret this day. Eagle. Ikaw crush is Lagi tong nirarush yung low. Punta kay tunnel City. muna. Ito ako short. Nice try. puta. Smoke ka na naman. naman. May mid. Care mid. Tang na. Ayaw. Wow. Oh, ito up. Saan? Come on, let's go. Baka na iba. Throwing flashbang. Flashbang. Throwing smoke. May mid pa, ha? Trade. Tara, Wala. pasok tayo sa long. Trade lang. Sige. May flash kayo? Hold on. Ilan ba sa long? Decoy. Isa lang. Akin na yung bomba, pre. Flash kita. Sige. Akin na yung bomba. Akin na yung ano mo. Flash mo. Akin na. Okay, 1, 2, 3. Tara. Pasok. Pasok. Check. Hit mo lang. Ayun, maganda. May smoke kayo? Wala. Taas. Aray. Patay. Sige, Leia. Ingat likod, Ping. Diyan ka lang, Leia. Walang smoke. Tingin ninja. No time tayo, ha? Suicide. Short. Ha? Isang Short, pick, short. tatakbo ako. Short. Grenade. Ang lupit.
Last, Last. 10 seconds. Nice. I'm gonna City, fix city. Nice, this nice. bomb now. Saan yan? Naka-plant. Dito sa... Hold ka lang, Pink. Tago ka lang. Tingin ka Tago lang. lang, tago lang. Yan, okay na yan. Long pick, pink. Ay, nag-smoke dito. Short. Ay, short. Wag mong pickin, map. Ace ko na naman. Ma-report ka. Wala makapatay. Ito lang. Drop it, pick it up. Tama ko. Dalawa, B. Dalawa, B. Flashbang out. We're on the flag. Ay. Tatlo, B. Tatlo na. Okay, nag-smoke ako dun eh. Golong. Meron ba? Long? May nag-hate. Long tayo, tatlo yung B. Ako mag-pick. May... Teka lang. Akin na yan. Setting up some fire. Check pet. Short na short ta. Check pet. Akin na yung smoke mo, pre. Wala. Dito ka na, tiramiso para makuha yung smoke. Okay. Wala. Ikaw Wala muna tayong sumilip. smoke. Hirap. Ayan. Short kaya tayo. Mahirap dito. Walang smoke. Lima Mahirap nga sila. dyan. Short tayo. Mid tayo. Nice. Nice one, pre. Oh! Wala na yan. Good. Ace ka daw ulit. Ay, clutch ka. Clutch or game. Wala. Save na lang to. Di kaya. Pupush ka nila dyan. Kala maingay. Nanaype ako. Nanaype ako. Itatapunan ko na to. Tapunan ko na lang to. Tapos may bomba sa harap mo. Oo. Ayun. Ayun na, tap. Ayan mga yan. Nice. Muntik na eh. Pitas muna mid. Pato ka. Lakas nila. Dalawa. We've won already. Okay, kaya mo na yan. 2 mid, Ilan, 2B, ilan? 2B. 2B ha. Throwing smoke. Dito. Nice one. Sige. Pasok. City. Hold ka lang dyan, Astiko ha. May smoke. May smoke Wala. short meron. Top mid, Ako na, pa-check ako na. ng long door. Likod, check muna likod para may nakita ako. Ako na. Tara. Smoke na. Umalis yung B. Nice. One mid pa. Short. Pasok. Nanate ko. Plant. Short. Grenade out. Plant. Ba't hindi pa na-plant? Care short. Namatay. The bomb. Care short. Ako na sa loob. Astiko, ano na? Wait. Ito na. One Isa short ka on pala. city. Tulog ako. Nice. Let's go. Okay, kay. One. Sinong Gusto gustong, sa pitik-pitik ah. sinong gustong sumilip?
Night. Wala yung AK, oh. Tipan mo yan. Meron pala, sorry. Mm. Di ba si Vince yung Thank you. weekend? Guys, I tell you, Hindi. take care of that bomb. Siya yung original na Weekend. Throwing smoke. Ah, magagaya pala. Sige, pasukoy mo. Tiramisu. May one hit. Nice one. Smoke niyo ano ah. Ako na dito. Ingat guys, sarap. Ninja. Ingat guys, Ninja. sarap. May ninja. Patay na yung Eleb. Ninja pa. Ano dito? Tang. Sorry. Short. Ilan dyan, ilan? Dalawa. Isang short. Short ninja. Eleb. Ayun, Yun, oh. yun. Sakay mo. Baba. Eleb. Eleb. One time. Planted. Puta. Galing. Saksak ka na naman. Sino yung saksak mo? Ewan ko to, sino yun? X-Cross ba yun? Oo, X-Cross tsaka si Sin yan. Ay, malas. Ko pa napatay. Wala pa ako napapatay. Saan pala Throwing a bomba? decoy. Walk ka lang dyan pre pag nasa tunnel ka. Rinig tayo dito. Panandalihin lang mag-walk tunnel. Flashbang. Rinig ka na. Sa Sorry. mid. Rinig ka na. Long. Saan yan? Sige. Dito. Bumalik. The guy's out. Nasa pit. Guard. One mid. Nasa pit tapping. Flashbang out. Sabi. Saan yan pre? Isang pit. Hindi ako makapasok sa pita sa amin bomba. Tang. Hindi tayo ah. Nice. Pasok diretso. Nasa long isa. Long pa long. Ay! Ano mo? Nice. Timing. City. Dalawang bigat. Low. Hit. Nice. Short, tingin short. Short. Short Oh, lang. tago lang pre, tago lang. Tago lang ha, basta huwag ka mapakita. Sige. Pakita ka pagka nagtirahan kami dalawa. Sige. Ganyan lang. Ayun. Pwede. Wow! On your graves. Bawi. Pawe. Ganda na toto ko kanina nawala ah. Ayun. Antok na yan. Hindi nga, alive na. Oh. Nasira na siya. Short ako. Ito nga ka. Biyaw. Let's roll. Mid. Decoy's out.
Throwing smoke. Grenade. One mid. Di ko ito nasa dia. Short. Pyramid A. Marami yata. Clear pa. May mid ah. Catwalk. Short A. Catwalk ma. Okay, meron pa dun. Oy, patay ako. Short ako. Short. Short. May long. Ay, long in. Long. Catwalk. Isang ka to. Ace na A dito. Grabe, smoke nila. Game mag-long kayo. Ito ba yung line-up nila bukas, Astiko? Oo. Si Wicked hindi yata kasama. Pit. Akala ko kasama ka sa kanila. Hindi, ibang ano yun. May team na sila, may team na yun. Team na nila yun. Short ako. Huli ko tayo. Huli ko, parang maya. Patsada na. No, boss. Oh, yan, Astiko. Siya yan. Come on, let's go. On y va. Smoking Crash short. dito sigurado. B nga, B. Crash B nga. Paano? Ganda ng smoking nila. Baka na walang bahala. Ganda ng smoke. Nalaksak na ako kay Pit. I-hold na lang natin. Tas Ay, tayo. baril. Grabe si Pink. Likod mo, Pink. Munti ka na. Wala, naksa ka pa. Kala mo ha. Long ako. Short ako. Ako na mag-mid. Huwag niyo lang iwanan yung bilagi. Kaya ba namin to, Pink? Kami nila blue. Okay. Binugbog namin yung kagabi. Ay, binugbog di pala. Kami pa nila Baros yun. Kay Baros kasama. Smoke. 1-1 ka. Grenade out. Long. Catwalk. Enemy area out. Sige. Pa-check short ha. Ikaw natin isa. Dito ako. Long. Patingin catwalk. Dalawa na lang yan. Isa na lang. Astiko, catwalk ka na lang tingin. Bang drop. Drop ka na. Drop mo. Sige, nakatutok si ano dito sa long. Ah, pakaangat. Oh, pasok B. AK, tiramisu. Oh. Galing ni Unggoy. Umiscore talaga. S1 for Wow. B tayo, B. Gutom Dalawa na B. eh. What on? Ang dami natin. Isa. Saan? One way side. Throwing smoke. May tunnel ka. Grenade out. Baka mag-short mag-short. Grenade out. Sige, short. Short, multiple. Sige. Papatay ako isa. Flashback. Uy, nasa Uy, mid. ayun na. Bawas. Short. Grenade. Nakaiko lang sila, pre. Nakaiko lang. Nakapasok. Pasok na. A-site na. Pasok na, eh. Yan, may out na.
Save nila, may M4 sa loob. Ano sa bubulo mo? Ako ulit. Mid, mid, mid. Diyan ka lang, alam nila hindi ka papunta sa ibang lugar. Ako. Lalabas siya. Nag-glow nga ata lahat. Ayun Ayun. nga, isa. Hindi ako. Gusto niyo dalawang op? Isa lang. Isa lang. Kasi nagrarush. Oo. Isa lang. Meron na. Pink. Kunin Tipan mo. Sinong mag-ELT? Ako mag-LT. Nice. Walang LT ah. Clear ba? Tingin Bikiri. Catwalk. Pumuputok. Ito. Saan yan? This on. Lang. Tibis lang. Huwag yun, op yan ah. Tatlo tayo sabay-sabay ha. Tuhog yan. Tuhog. Sabi ko ito. Huwag pre. Ubos ka yan. Hold niya lang yung bomba. Ah. May tira din yan sa X-Cross eh. Sa'yo, Leo. Hindi pwede pumasok isa. Wala tayong pera kasi. Side pa. Uy. Gilip ko. Gusto niyo talaga magpakamatay ah. Wala pa na pang pera. Oh, AK. Meron. Meron oh. Hindi ah. Pasoy ko ulit Anet. Sino entry fragger niyo Pink? Ibaros. Yata. Ako nilalagay niya na parang mga Alay ka daw. baliw. No mid. Suicide. Alright. Tunnel LT meron. Tag LT ah. Ito ko sabi. Si Tira Biso! AFK at. Look. Kita ba? One mid ah. Ayan na. Dalag si Tira. Wala na battery yung mouse. Saan? May city. Yun. Nice. Sa Last. catwalk yun, catwalk. Catwalk yun pre. Huwag niyo iwanan yung A. Goy. Short. Short na to. Open. Kanan. Likod mo na, likod. Ando Side. na Pink. Hold lang muna. Throwing flashback. Dikitan mo lang. Antay mo Wait mag-plant. lang. Gus yata, Gus. Close mo lang. Antay lang Gus or ramp? ng plant. Antay lang ng plant. Tago lang muna lahat. Andyan lang yan. Pagka nag-plant, tsaka na kayo dahan-dahan. Para may trade ba? Nasa long. Ayan na. Ilang.
Alo. Site na, site. Eh, labas, pink. Hindi pa nag-plant, hindi pa. Planting. Default. Nice! Nice. Nice. Pop, pop. Ganon lang, ganon. Ganda, di ba? Lobot pa. Pressure yan sa kanila. Sakto, visit. Swerte mo talaga. Ano ngayon, medyo Ay. Medyo low tide ngayon. Pa-short. pre. Oo. Sige, ikaw naman. Bombay mo. Ingat, Rush B. Walang nag-beat. Laying on a smoke. B. Dalawa. Kayo nasa gitna. Tunnel. Mayroong long. Split ata to mga to. Wag. Isa pa. Nice one. Lang. Bob. Parang UT. Dito ka na lang ha, tiramisu. Yuti. Gitna Saan ako? ako. Pag gitna ako. Flashbang out. Sa tunnel. UT. Sa ano? Sa catwalk. One long. Catwalk meron. Mid. LT na ha. Okay. Punta ka na dito, Pink. Pink. Sino yung Pink? Steko. Isa pa. Isa pa dito. Tuto kami. Isa pa, gitna. Nice one. Nice. Yes! Ganun lang ka, Steko. Nakakross. Grabe, tatlo sa gitna. BB. Wala daw sila. Tira, hindi Wala daw tayo. sila malabas. Smoke mo likod. Ba't ngayon lang ito lumabas? Kanina sa ancient tayo. Bakit los hayop na yan? Come on, let's get this started. Ay, last game. Suicide. Ito na naman sila. Uy, huwag mag-smoke sa catwalk. Isa pa. Bawas na yan. Okay, bawas na yan. Pula na. LTL. Nice. LTL. Mag-iwanan yung low. Nice. Mag-iwanan Last. yung low. Yeah. Maglulong. Ping, ako na mag-long. Short ka na. Gitna, catwalk. Short. Flashbang. Tunnel lang kanina. Ang dami. Okay. Punta nilong na to. May LT. One long. Low ako, low. Yun yata yung nag-mid. Galing ng Dito mid. na long. Long na yan, long. Wow! Isa pa. Teka lang, pero top mid. City. Grabe. Grabe naman, Mada. Ano ba yan? 30 pa na yan, ah. Ngayon pa lumabas. Triple double Alin? na eh. Kaya pala Bakit to sila last? kaya pala to sila basic. Low pa lang yan. Hindi pa kayo kompleto. Ito pa lang yan. Yun silang ulay lang talaga yung kinakatakutan ni Blue. Sa palino nga, Pink. Kasama niya yung ulay. Suicide. Mula. Sila Yung Sahir. kasama nilang ulay. Sahir. Grenade out. Si Sahil? BBB. Pushing B. Or sorry. Nice. Nice. Isa pa. Drop. Ano, buti na patay. Takari ka na. Last mid. Sa akin na yan! Nice. Napakaangas ni Unggoy. GG na, bukas ulit. Uy, bansi daw sila. Isa Isa pa. pa. Sige.